Bonsoir, je m'appelle Madison. Bienvenue dans ma cuisine. Aujourd'hui, on fait de la quiche Lorraine. Une croûte de tarte, 6 onces de saucisse hachée, 4 onces de fromage cheddar, 4 œufs, 2 tasses de lait, une demi-tasse de crème épaisse, 4 onces de l'oignon haché, du sel et du poivre, de la ciboulette pour garnir. Chauffez le four à 350, puis cuire la croûte de tarte. Sautez la saucisse dans un petit poêle. Smile. Sautez l'oignon dans la graisse de saucisse. Pendant ce temps, mélangez le lait, les œufs et la crème épaisse pour faire une crème anglaise. Assaisonnez la crème anglaise avec du sel et du poivre. Ajoutez les 2 tiers de l'oignon, 2 tiers de fromage et 1 tiers de la saucisse. Versez la crème anglaise dans le tarte. Ajoutez le reste de la viande de fromage. Cuire la quiche jusqu'à ce qu'elle soit presque ferme, environ une heure. Garnir la quiche avec de la ciboulette. Trancher et servir chaude.